Pasian guanna hangin Zogam Zolei kisiat. Many families are left without homes, food, and income. Join the relief efforts by donating or spreading awareness. Together we can make a difference. Stay strong, Myanmar. Deisin thu gelkha hawmkha i hiam? Tui tamin tuipi hong khang, mualsangte hong kicim ta. Kizopna lampi le leite kisia ta. Itna khut tawh ang van ne ni. Cimawh lamsang Zogam Zomi, luan kivan nusak ni. Itna khut tawh ma bang pang ni. Genthei liangvai Zogam Zomi, lunglawmna ngahna ding semkhawm ni. Lailung dialsa la hi lo a, khua hun sian luatna hangin Zogam Zolei kisiat. Many families are left without homes, food, and income. Join the relief efforts by donating or spreading awareness. Together we can make a difference. Stay strong, Myanmar. Deisin thu gelkha hawmkha i hiam? Tui tamin tuipi hong khang, mualsangte hong kicim ta. Kizopna lampi le leite kisia ta. Itna khut tawh ang van ne ni. Cimawh lamsang Zogam Zomi, luan kivan nusak ni. Itna khut tawh ma bang pang ni. Genthei liangvai Zogam Zomi, lunglawmna ngahna ding semkhawm ni. Lailung dialsa la hi lo a, khua hun sian luatna hangin Zogam Zolei kisiat. Many families are left without homes, food, and income. Join the relief efforts by donating or spreading awareness. Together we can make a difference. Stay strong, Myanmar. Deisin thu gelkha hawmkha i hiam? Tui tamin tuipi hong khang, mualsangte hong kicim ta. Kizopna lampi le leite kisia ta. Itna khut tawh ang van ne ni. Cimawh lamsang Zogam Zomi, luan kivan nusak ni. Itna khut tawh ma bang pang ni. Genthei liangvai Zogam Zomi, lunglawmna ngahna ding semkhawm ni. Lailung dialsa la hi lo a. Hello, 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 hello. Khai le guai, it le ngai, Zomi u le nau kuamah peuh, na dam kim tek uh hiam, ci-in ah, ya, ka omna uh, US kiu khat panin ah na ka khut taklam uh tawh na vek un ah hong nuhsan masa ung. Tuni in ah Pasian hehpihna tawh ZDF fundraising kipat kik theih nadingin ah hun hoih hun nuam khat ngah kik i hih manin ah Pasian tungah lungdam i ko hi. Hong en mimal khat kim ciat zong na vek un ah tuni a tuam vilvel in ah mate thupha a ngah ngiat dingin ah hih panin ah thupha zong paih lai ung ei. In ah tuni volunteer maw tawh ZDF a dingin ah kipiakhia ahi. Hiah Zoom sungah ko tu laitakin ah a om thei mi kua bang hong om thei ung in ah tua teng tu laitakin ah a ban a ban in ah meisetna a tunglam panin ah kei hi muhna panin ah meisetna khat hong nei nuam ing in ah consultant pu ahi Sia Pau Khai, ciangin ah secretary, finance secretary Pu Sawm Lian, ciangin ah media lam panin ah Sia Sian Pu, ciangin ah Kham Pu, ciangin ah Women Power panin ah ahi Lulun le Pi Susu, ciangin ah consultant khat mah ahi Pu Daniel V Mang, ciangin ah media mah ahi Pu Khawm Mung. Ci bangin ah tu laitakin ah ko teng volunteer tuni takin ah mipi tawh kimukhawm thei dingin ah hun hoih hun nuam khat ngah khak ahih manin ah angtang mahmah ung. Zong ka lung uh kim mahmah hi, nau teng tawh kimuh khak hong ngak ngeungau ahi mipite zong hong muak ung ei. Hih panin ah khut hong beng nih na ngei, takin ah muakna tua khat vei. Lungdam a ngei. In ah tuni pen a taktak ahih leh zan a live i neih ding mate, Sani ni i khin toh hi in ah pongman i live bawl pen ahi hangin ah ZDF pen ZIUSA nuai a committee khat ahih manin ah zani fundraising maw tawh, fundraising a khat mah ahi charity concert khat ZIUSA min tawh kinei ahih manin ah tua hangin ah hong kitaih ahih manin ah, aw, tua ahih leh ei ZDF te in ah Nipi ni in ah khinto ni ci i hih manin ah tuni hong kikhinto hi cih zong tua hong na telsiam ding uh. Hih panin ah hong na ngak ngiugiau a lawmte in ah hong thusim lo maw bang maw ci khawng ah lungnuam mawh khawng na om khak uh leh maw, tua dan a paizia tua dan hi ci in ah tua khat hilhcianna khat hong gen nuam ing. In ah tu in ah i hun kipat nadingin ah media sia ahi Sia Sian Pu in ah thungetna hong neihsak hen la, tua tawh i hun kipan ni maw. Sia Sian Pu a sam hi pah ni. Na aw dawk lo Pu Sian. Pa Topa, nangman ah thungetna khat nei ni aw le. Topa, nangma tung lungdam thu kong ko uh hi. Nangman ah a lamdang in ah Topa nang sem inla, Zomite gamsung gampuah ka omnate vuah Topa nangma ompihnate hong ngahsak ta in. Bek tham loin Topa tu laitak ah diakin ah Topa natna satna tui ahi zongin ah Topa gitlohna ahi zongin ah Topa khaici hoih lo tuamtuam hangin ah Zomite Zogam ah ahi zong Kawlgam ah ahi zong Topa ka omna ciat vuah Topa haksatna tampi tuak ung, tuate hong en inla thupha hong pia ta in. Tuate kawmkal ah Topa nangman amaute adingin ah mapan nadingte, Zomi le Zogam khantoh nadingin ah mapan nadingin ah Topa mipi in ah Topa mapan theih nadingin lampi a kisial ahi ZDF tungtawn panin ah Topa piakkhiat theih nadingte hun honnate tuni in hong kipansak kik na man ka lung uh dam hi. Ka hun ka vaite uh thupha hong pia la hong ompih inla, bek tham lo ka vanzat dingte khempeuh ahi zong Topa mimal kim ciat Topa, a makai ding, a vaisai ding, a tanute khempeuh le Topa, aw mimal live pan ahi zongin ah hong nunget dingte mimal khempeuh thupha hong pia inla hong kithuahpih inla nangma zia le tongtong kalsuanpih in cin nangma tungah lungdam thu ko le ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. A laisa lungdam a ngei, Sia Sian Pu, kipan nang thu ngetsak, Sia Sian Pu tungah nakpi takin ah lungdamna ngen nuam a ngei. Tu in ah i hunte a banin ah paito ni hang in ah, tu laitak a hong ente in ah mate, i zaknop mahmah ahi, sum le pai lam ahi zongin ah, i bang ciang ngah ta a, bang teng ngah ta cih khawng ahi zong mate, Sayan a gen masakna maw, nungkal a, nungkal sunga suak ve maw, tu kal sung ci ding maw, nungkal sung tua a pai a beisa sungah maw, i gen khak nai lo ahi, tuate etcianna le gencianna khat Finance Secretary Pu Sawm Lian in ah hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah a dangte zomto ni maw. Pu Sawm Lian a sam hi pah ni le. Lungdam ei, Chairman Pu. In ah, i mapan khawmnate lungkim huai mahmah ei guai. Ina tuni a kong tangko ding pen a beisa kal sunga mate, nungkal sunga piakkhiatna teng hi ding hi. Tuni a kipiakhia teng pen maikal a cih bangin ah tangkona kinei toto ding hi. Ina tua i tangko ding pen ZDF sumzonna mate, fundraising a kibawlna a guk veina hi na, tuni tak pen a sagih veina hi na, tua kong gen ding pen a guk veina a i ngah teng gen ning. Ina Pu Thang Suan Ginte innkuan, Tulsa, Oklahoma panin ah kuat khat dollar 600. Pu Thang Pute innkuan, Austin, Texas panin ah kuat khat dollar 600. Pu Nang Khan Dongte innkuan, Pu Nang Khan Dongte nupa, Fort Worth, Texas, kuat nih dollar 1200. Pu Thawnte innkuan, Battle Creek, Michigan, kuat khat dollar 600. Pu Lang Khan Dalte innkuan, Philadelphia, Pennsylvania, kuat khat dollar 600. Pu En Khan Thawn, Thawnpite innkuan, Indianapolis, kuat khat dollar 600. Pi Cing Kim, Atlanta, Georgia, kuat khat dollar 600. Tang Cin Za Muang, Muangpi, Phoenix, Arizona, kuat khat dollar 600. Tang Sum Sian Tuang, Tuang Bawi, Tulsa, Oklahoma, kuat khat dollar 600. Reverend Zam King Mangte innkuan, Portland, Oregon, kuat khat dollar 600. Pu Dal Sing le Nu Kim Nute innkuan, Des Moines, Iowa, kuat khat dollar 600. Pu Lo Khan Nang te innkuan, Ithaca, New York, kuat nih dollar 1200. Pu Nang Mung te innkuan, Jacksonville, Florida, kuat khat dollar 600. Pu Thang Go Mung te innkuan, Atlanta, Georgia, kuat khat dollar 600. Tang Victoria No, Florida, kuat khat 600. Pu Mang Khup, kuat khat dollar 600. Pu Lian Khat Suan te innkuan, Nashville, Tennessee, kuat nih dollar 1200. Pu Pau Kap te innkuan, Nashville, Tennessee, kuat khat dollar 600. Pu Sawmpi Hatlang te innkuan, Tulsa, Oklahoma, kuat khat dollar 600. Pu Siam, Tulsa, Oklahoma, kuat khat dollar 600. Cih teng hi na, tuni ciang ina a kuat ina 290 kingah, 290.98 hi na, a sum ina dollar 176,300 kingah ta hi. Ina themkhat kong belam nop ah sum hong khak peuhmah ina kei kiangah hi zong ina committee sunga makai tua nong mu committee sunga makai khat peuh tungah tuni ina sum tua zah tua panin hong khak ing, hong zel ing, ahi zong ina ban panin a deposit hong bawl ing cih pen hong theisak hamtang le un cih tua hong thum nuam ing. Tua khit ciang ina mun pawlkhat panin a zel pan a lem lo om kiukiu ahi manin a bank account ahi zong ina bank account thei nuamte in zong direct ina kei kiang ngen leu cin ken tua hong khak thei ding hi ing. Tua ciang ina check tawh hong khak nuamte a ding in zong hong hopih leu cin a ken hong khak nading uh address te ahi zong ina hong gen thei ding hi ing cih tua teng gen ning ei. I mapan khawmnate thangah huai mahmah ei. Lungdam ei chairman pu, tua zah ci phot ni ei. Pian mahmah ei, Finance Secretary Pu Sawm Lian. Nakpi takin lungdam hang ei. Tu ciangciang Pasian in ah lawhcinna hong pia toto, fund zonnate ah maw taw thupha hong pia toto ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tu in ah hong en mipi lak panin ah zong Sani, Kigin ni le Nipi ni hun zat zia mate tua khawng a tel nai lo khawng zong ki-om ahih manin ah kigen khin. Tua khit banah ko hong tawmcik a kan gen beh lai leng hih US a bang nai mun thum bang maw taw nai 3 bang a kihal a, a ki-om diudeu. Tu laitang tu teng bang pen nai 3 a kihal a tu teng kai ve ua. Tua ahih ciangah Eastern lamah Sia Pau Khaite kiang lamah hileh tu laitaka ko omna sangin ah amau kiangah nai 1 sat baih zaw maw. Nai 1 manlang zaw, ko a laizang hi in ah, tua ciangin ah Pi Lulunte omna lam hileh nai 1 nunung zaw. Cih bang hi in ah, bang hun a i kikawm tuah ding cih pen haksa mahmah maw, ko teng zong. Tua ahih ciangah tua haksatna zong ko kiangah om. Kawlgam lam bang hileh bel nai 1 hi ziau maw i zat pen hi in ah, ko a US pen na zai lo mahmah ahih ciangah a nai nangawn a pen nai 3 kilamdang a, tua teng hong tukhawm hi ung cih zong tua hong theisak nuam ing maw. Tua khit ciangin ah tua ahih manin ah Eastern pan a gentehna in ah Pu Khat Thangte bang, amau pen Florida lamte pen i theih dingah nitak lamah amau kikhawm ahi ve. Florida te maw, sushi bawl ahih cianga. Ina Florida khempeuh, Zomi khempeuh nitaka Nipi ni zan beka kikhawm uh maw, sun kikhawm om lo uh. Tua ahih cianga amau pen tubang hun khawnga kikhop laitak uh ahi ve. Tua ahih cianga amau hahkat lo mahmah uh, hih vai dinga kin bawl lo mahmah uh le volunteer ngiat mete vei lo mahmah uh ahih cianga kikhop man phetphet a hong tai pah sensen a Zoom hong tu uh ahi ve. Tua ahih tak cianga i hun bawl dan pen no hong ente lam paninah tawmkhat ka laih zekai deuh si na ci kha phial uh zonginah ko pen bangci dia savengvung taka mete hun a kikala a hakuat om vet lo a mataw a hih to setset hi ung cih zong tua nong theihpih ding uh maw. Tua hanga tu hun a hong kipan hi ung cih tua zong nong telsiam ding uh, tua kitheih behsak nuam lai hang ei. Tu inah a zom inah ZDF pen koici dan hiam mataw, bang dan hiam cih zong a thei khinsa tampi tak zong i om banah a theina lo zong kiom ding. Inah tua ahih maninah tu laitakinah ZDF hi panmun mataw, bang hi ZDF a kici Zogam Development Fund Committee inah bang teng amau ngimna nei a mataw, bang dana cihte pawl tua a thei nuamte a dinginah mate video tomno tawh thugen cianna, hilh cianna tawm cilik khat hong nei nuam ung. Tua ahih maninah tu inah Lia Ong Boih maw, Lia Ong Boih inah tua tawh kisai ZDF hi panmun omzia, lungsim puakzia ci ding maw, phoihsi zia maw, tua khat hong gen dinginah Ong Boih a sam hi ni ei. Dam maw Zomi, kei Lia Ong Boih hing. Tuni kong tangko ding thu ahih leh Zogam Development Fund ZDF Committee hong piankhiatna thu le kivaipuakzia mapanna tawh kisai tangkona hong nei ning. 2024 kum ZIUSA Zomi Khawmpi ah Political Affairs Committee, PAC makaihna tawh Zomi Forum July ni 5 le ni 6, 2024 sungah gamvai tawh kisai Zomite dinmun gamkupna kinei a, hih forum panin a hong piangkhia Zogam Development Fund Committee, ZDF ahi hi. Ngimna, our vision. Zogam le Zomite sungah kilemna, daihna, bitna le lungmuanna omin lungsim kha pumpi cidamin a bukim khantohna Zomite sungah hong pianzawh nading. Sepzia ding, our mission. Zogam le Zomite bit nadingin na a sem, gamsung le gampua a om kipawlna khempeuh tawh mapang khawm ding hi. America gam a kipan leitung mun tuamtuam a om Zomite tungah Zogam zun nadingin sum US dollar 10 millions ngahzawh dongin i biak Pasian le minam itte tha muangin sum kaihkhopna kibawl ding hi. Thumeilette, our values. Khatna ah cihtakna, integrity, itna le thumaanna bulphuh in Zomi le Zogam khantoh nadingin nasepna khempeuh ah man nei, a thupi a suah theih nadingin cihtakna tawh hanciam ding. Thukin, urgency, nasepnate a manlang theih nadingin Zomi sung biakna le kipawlna khempeuh tawh kizopna nei ding. Tunnu Zogam in hong ngaklah mahmah ahihna, i gam a ding thukin mahmah ahihna thu Zomite khempeuh in i theihtel nadingin tangko ding. Thumna, vaipuak lakna, accountability, nasepna, sumzonna, sumkepna le sumzekna khempeuh ah pauban a om loh nadingin sittelna, monitoring a tawntungin om ding a, nasepna a gah muh theih dingin a hun zui-in kitangko ding hi. Kizunthakna, innovation, minam sung kitelkhialhna, ki-elna, kigensiatna cihte a om loh nadingin hanciam ding. Tua bang thute kipelh zawh nadingin thuthak, lathak, ngaihsutna a hoihte kaikhawm in Zomite kipumkhat nadingin khuahun luanzia tawh kituakin kizunthakin hanciam tawntung ding. Veina, passion, nasep hahkat in kipuahphat huaite kipuahphat to ding. Tangpi tangta a kipan pilna siamna hauhna neite dinpihna le panpihna tawh lawhcinna ngah dong veina tak tawh na sem ding. Luankhopna, inclusion, a kibang lo ngaihsutnate kizahtaksakin a kibangte gawmkhawm in Zogam le Zomite khanto theih nading mapan khuapih khempeuh tawh mapang khawm ding cih teng ahi hi. ZDF ading sum a khak nuam peuhmah in cell phone number 918-999-3027, email tawh a khak nuamte adingin zdf@ziusa.org tawh kikhak thei ding a, check tawh a khak nuamte in a khak dan ding ZDF Finance Secretary Pu Sawm Lian kiangah kidong thei ding hi. ZDF ading sum hong thun hong khak peuhmah in Pu Sawm Lian le ZDF committee member khatpeuh tungah theihsakna nong bawl hamtang nadingun kong theisak phapha uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. I biak Pasian in US gam sunga teng Zomi khempeuh khempeuh ZDF ah luangkhawm in ma pangkhawm ciat dingin a thupha hong pia ciat ta hen. Kei Lia Ong Boih hi. Hello, okay. ZDF i nasepna a thei ciat nuamte hia Ong Boih in hong gen ziahziah khin ahi te mate. I vekpi na za khin i ciang gen kik nawn kei ni na. Tuni pen sum bang kidong nai lo ina mate. Donna bang pai nai lo ina hia khat in hong pia pai ve. Tua dante pen kilungdam mahmah ina hong sim photphot ning ei. Hi dan tuni zan thapai min sim ina gim nuam i ngei maw kei maw? Min sim ding ngiat ina kuat bangzah kuat bangzah cia a sim ziahziah ding a hia a tu hi ina. Hia a masa penpen ina Pau Khek, kei zong block khat ci farm pana cina maw, Pau Khek farm. Pasian in tampi tak a za tampi tak thupha hong pia hen la, dollar 600 hi na, khut beng zaizai ni na tua a masa pen ahi ciang maw. A kidong nai lo hong pia cih limlim pen bel nak thupi in lua maw, a nunga te hong nasia zaw lai ding hi na. Lungdam mahmah, tua kiciang tuni live ah hong tu khempeuh, hong en khempeuh, mi 221 in i share ding mangngilh kei ni mate. Tun a ZDF kipan ina a sagih veina live, a guk veina ciang khat vei zong 10,000 nuai kinai lo mate. Tuni ni 7 ni, lucky seven ni na a zah sagih mate. 70,000 bang ngah ding ina lamen hang ina hong kipiakhia ziahziah un la, tun Zogam ah bang guah tamna tawh zong lampi kisia i huh tektek ding mi tam tektek mate. Tua ina ei hia US a omte, gamdang a omte thasan ni na piakhia ziahziah ni ci hi tek pan ken hong gen nuam hi. Kei bel tuni hia volunteer hong sem hi na sum piak zah teng block teng a sim ziahziah ding ina a re ding hi. Ka mit zong manlang ina ken bel hong mu zetzet ding ina maw. Tua ina na at ziahziah leute ci khat hong gen nuam hi ngei, lungdam ei. A laisai lungdam lua ngei, Pi Susu. Amah zong tuni ZDF tawh hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang, amah bel a mitpil in ah comment te khawng mate ana en kiaukiau ding, tua ngiat a amah bel a sum ana sim ngiat ding a tuni hong kipiakhia hi ei, nakpi takin ah lungdam hang ei. Ina tuni ina hong piakhia a tanu tapa mimal a kuamah peuh Topa'n thupha zah tampi na piak beh lai ta hen o. Ina tuni ina a kizom ina la a ngaih mahmah khat mate ngaikhawm ni ina, tua la pen Global Zomi Idol session number nihna maw, winner hong ngah hi, Lia Mang Nun Mawi tung pan ina lasakna khat ngaih mahmah khat ngaikhawm tek ni. Neih le lam nei lo zong tuipi sang sisan gik zaw, leliang gentheite Zogam gia bang zun ding hi. Heina vangkhua pan galin don dih ve ua, sa bang i tatna zun lo ding maw? Pi le pu, tun le zua, tha le ngal semna gam, Zogam luan khit aw, lunta ten ka ngei lo ding. Aw, zun lo gam lum-ei in baw, lungpil a siam hi lo zong, nei le lam nei lo zong, tuipi sang sisan gik zaw, leliang gentheite Zogam gia bang zun ding hi. khuapite zu le sa nuam. Cikmah ciang luan khit tawh ka gam ka it ci lo ding. I vang khuapi zong ngalsau tentang zo ta hi. Aw zun lo gam lungmei in baw, lungpil a siam hi lo zong, nei le lam nei lo zong, tuipi sang sisan gik zaw, leliang gentheite Zogam ngiam hong zun ding hi. Aw zun lo gam lungmei in baw, lungpil a siam hi lo zong, nei le lam nei lo zong, tuipi sang sisan gik zaw, leliang gentheite Zogam ngiam hong zun ding hi. Nei le lam nei lo zong, tuipi sang sisan gik. Pai, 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 pai. Hello, ka lai sai zak na pai maw taw. I la zong ngaih mahmah ei. Thu le la tawh zong kituak mahmah maw taw. I gam sungah tulaitakin ah buaina tuamtuam, lungzin huai maw taw, a tuamtuam i tuak khak hangin ah maw taw, Pasian in ah tuni hi tak tengah kampua a om ahi. Tanu tapa teng kem lai hi manin ah ei teng tua a dong tuak maw taw, i gamah a dong tuakte a huh thei dingin ah Pasian in ah tuni i nuntaknate hong na nungtasak a, nasepnate pongman hong zomsak thei hi cih kei bang phawk kik phapha ing maw. In ah ka lai sai tu in ah, tua kikal khawng in ah phone khawng, ging khawng, bang khawng a na om hiam aw, Pu Sawm Lian, Finance Secretary, nang hun khat hong la dih o. Message, message hong lut ei, Messenger pan, hiah, Messenger pan, Viber pan, huah, phone message pan. Hei. Pai hong simsuk ning ei leh. Yei, yei. In lungkim aw ei, ka lai, ka lai. In ah, Poland panin ah Reverend Doctor Muana Khup Tawngte innkuan, kuan nih ci ei. Wa, na sai kop na bang le zani nei. Atlanta panin ah Reverend Thang Van Lian te innkuan in ah, nung ama kuat khat pia khin in ah, tun kuat khat hong behlap lai nung ci zen ei. Wow, lai sai lungdam Reverend Pau Sen Lal, Reverend Pau Sen Lal te innkuan, Owensboro, Kentucky panin ah kuat khat. Tua khit ciangin ah Reverend Zam Suan Mung te innkuan, Bowling Green, Kentucky panin ah kuat nih. Wow. Ciangin ah Reverend Kap Suan Mung te innkuan, Kap Suan Mung. Reverend Kap Suan Mung te innkuan, Tulsa, Oklahoma panin ah kuat khat, dollar 600. Wow. Tua khit ciangin ah Reverend Hang Go Thang te innkuan, La Siam San Boih te innkuan hi ei, Indianapolis panin ah kuat khat. Wow. Reverend Lian Za Huam, Sia Huam Pi te innkuan, Dallas panin ah kuat khat. Tua ciangin ah Grand Rapids pan, Grand Rapids, Michigan panin ah Reverend Lian Deih Mung te innkuan in ah kuat khat. Tua khit ciangin ah, kipawlna khat in maw, kipawlna khat in ah nasia takin ah kuat 15 hong pia uh ei, kan huai khut beng ziahziah. Wow. Ka lai sai lungdam huai lua. Ka lai sai. In ah tu laitak ciangciang den a tawh kuat 26 ngah hiau hang ei guai. Ka lai sai ziahziah. Lungdam huai ei. Bangmah zong gen nai lo ah. Sia Pau Kai nong gen le bang cih ding, tua le bel sim zawh lo hi ta ven, den te mit khong gial gawp cih te pawng. Bangmah kigen nai lo a tua zah hi phot maw. Hang ei mete, tua ni a hong piakkhia tanu tapa khempeuh tungah Topa in a zah tampi maw taw hong thuk kik ta hen la, i maban pen lawhcing mahmah hi ci i muh manin a zong Topa tungah lungdam ko hang ei. Tu in a thugenna maw taw, thugenna khat ngai ni hang in a, sia i consultant Pu Sia Pau Khai Khiang panin a maw, thugenna khat ngai ni in a, tua khat ciangin a i hunte a banin a zom to zel ni ei. Khutbetna tawh Sia Pau Khai muak ziahziah dih ni ei le guai. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam lua ei, lungdam lua ei, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen o guai. Nuam mahmah mawk i Pasian le i mite a dinga husang thei lai, thupha bawl thei lai, lungdam ko thei lai, huhna ngen thei lai cih mawk peuhmah pen hih zah a mi manpha i hih lam om mawk ding hiam cih tuni in ah a gen nuam ing in ah, hampha lo mahmah hangin tuni in ah i Pasian a dingin, i mite a dingin Topan eite na hoih sem lai ding, thupha bawl thei lai ding, mite thapia thei lai dinga Pasian in ah i nuntaknate hong cidamsak, hong hatsak, hong lungnopsak, hong tawldamsak manin ah lungdam mahmah cih gen nuam ing in. Tuni takin ah thu mahmah la mahmah kigen man nai lo in ah kuat 26 cih mawk pen nasia lo mahmah hi lo maw, maw taw, nasia lo mahmah hi lo maw? A kihel kha sunsunte nuam cih taka nuam hi ta. A kihel kha sunsunte lungdam cih taka lungdam hi ta. A kihel kha sunsunte hampha kisa ngiat hi ta. Tua ahih manin ah lungkimhuai mahmah hi cih tua masan gen nuam ing in. I Zomite tangthu ah i et ciangin ah, khua khat peuhpeuh a kisat ciangin ah, hausa tawh, siampi tawh, siksek tawh kisat tangtang hi. Hausa na na omin, siampi na na omin, siksek na na om a, hih thum kigawmin ah khua a sat naknak uh leh thupha ngah hang ei, daupai hang ei, lawhcing hang ei, ci-in ah i pu i paten na na ciamteh uh hi. Tua bangmah in ah tu tungin ah zong i Zogam puah nading, zun nading, Zomite haksatna, cihmawh dongtuah lungkhamna i van nadingin ci-in ah Zomi Innkuan USA in vai lianpi hong hawmteh, kei bang, bangbang hi ta leh, Siapa aw, nang zong tha khat veivei hong pia lo ding na hiam hong cih teh, aw, hi mawk mah lo maw? Zomite in khua i sat ciangin ah hausa tawh, siampi tawh, siksek tawh om hi ven. No Zomi makaite in hausa tavuan nong lak mawk uh takin, ko Pasian nasemte in siampi tavuan, thungetsak tavuan, thapiak tavuan kong lak loh mawk un ah, i pu i pa ngeina hi mawk lo maw? Siksek tavuan a cih pen a taktakin ci leng, tuni-a a awng ziahziahte, a mun a mual pana sum le pai, ko innkuan kuat tua zah, ko innkuan kuat tua zah ci-a a awng ziahziahte pen siksek tavuan hi mawk lo maw? Tua ahih manin ah ka lai, ka lai, hih peuhmah kiselsim thei om lo ve, ci-in ah kei bang lawp cih takin lawp in ah, kei zing a nitak an ding thu peuhmah i le bel thugen lagen haksa a sa hing. Ahi zong lungdamna gospel thu, Pasian thu le hih i mite khantoh nading le i mite i daih nading, bit nading le thupha san nading ahih naknak le ka laisai lawp lua, gen ka lak ding ngaklah lua hing. Tua ahih manin Zomite in khua i sat ciang hausate na na omin, siampite na na omin, siksekte na na om a, tua teng thum a kipawl ciangin ah khuabit, khuakip, khua thupi in a kiciapteh mah bangin, tuni-in ah Zomi Innkuan makaite, gam le lei makaite, Pasian nasemte, sum le pai, tha le ngal a piakkhiate pen i kipumkhat ciangin ah i pu i pate i sulnung a zui hi a, thupha zong ngah tak, zong daupai tak diak deuh hi ci-in ah masa in ah gen nuam ing. Tua hi-in ah tuni-in ah Lai Siangtho sungah gimna lian mahmah Pasian in a genteh gimna lian mahmah thum na na helkhia in, khatna ah bang gimna hi mawk hiam cih leh kialpi gimna. kialpi gimna hi in ah, nihna ah galtai gimna, thumna ah pulpi gimna. Kialpi gimna a genteh kum 3 thuak ding cih in gen a, galtai gimna a genteh kha 3 thuak dingin gen a, pulpi gimna a genteh ni 3 thuak dingin gen se hi. Kialpi kum 3 thuak nuam maw, gal kha 3 tai nuam maw, pulpi ni 3 thuak nuam maw cih Pasian kammal sungah om lian hi. Tulaitakin i Zogamah, i Kawlgam sungah leitung bupah i et ciang, a munmun a phualphual a kialpi teng tung in ah, a munmun a phualphual a gal kitai in, a munmun a phualphual a natsia, sihsia, pulpi zavate tung mawk ahih manin, hih zah valin gimna lianpi pen a om het lo leitungah. Pasian kammal sungah gimna lianpi lakah ka gensa bangin kialpi gimna, galtai gimna le pulpi gimna pen Zomite in Zogam sungah, Kawlgam sungah, leitung bupin tulai a thuak mahmah laitak hi mawk hi. Guai aw, tulaitak i Kawlgam news te i et ciang, Asia gam news te i et ciang, huihpi teng nung zen in ah tuihualte hong kilok zenin, kum tampipi a kilam innpi lopite tai mawkin, sum le pai tampipi a kipuakna mawtawte tu-in tai mawkin, a luang a ban koi om hiam cih muh loh nangawnin mi hong dim mawk a, i Kawlgam khasiathuai, i Zogam sungah a beisa in tui cinpi mah hong tungin, lampite cimin, tulaitak mahmah in zong Tedim le Kawl kikal ah lampi cimin ah mite pai zo loin, cinate bang pua lengleng in ah, luigal le luigal ah mawtaw pai thei lo, cycle pai thei loin ah kidawn tangialin tal tawh luigal le luigal ah tuite kanin kidawn veuveu khawng i muhte, aw Topa aw, nang hehpih lo ding na hi hiam? Ka gam uh gim lua mahmah tai lo kei uh hiam ci-in ah i omna munah thu nakpi takin ah gen hi, ngen hi hang. Ute naute aw, ute naute aw, Mosi in ah gal gam a mainawt laitakin, Mosi in gal a do laitakin, amah pen Pasian in khutlam dingin sawl mawk ahih manin ah mual tungah pai-in a khutlam, a khutlam in ah, a khut hong kham ciangin Aaron le Hur ten va domin, tua laitakin Joshua bel ahih leh gam sungah om hi. Tu laitakin Zomite adingin ah i Joshua pawlkhat om tham ding hi. Tu laitakin i Mosi pawlkhat om ding hi. Tuni taka hih fund zonna ZDF nasep pen Aaron le Hur kua hi ding hi hiam? Mosi vei le takah khutkhamte a dom dingin Aaron le Hur bangzah mahmah tuni takin ah kipiakhia ding hiam cih tuni takin ah tha kipia nuam hi hang. Aaron tampi tak Topa in eite lakah omsak ding hi, Zomite lakah Hur tampi tak Topa in omsak ding hi. Mosi a khat a khut kham lua ta hi. Mosi a khut kham lua ta hi. A vei a dak panin ah a dom ding mi tampi kisam hi. Papi tampi kisam hi, nupi tampi kisam hi, nungak tampi kisam, tangval tampi kisam, sia Pasian nasem tampi kisam, gam le lei makai tampi kisam. Tua ahih manin ah tuni takin Zogam Development Fund zongte in ah Aaron tampi tak, Mosi khut a domsak ding Aaron tampi tak hong mu nuam hi. Mosi khut a domsak ding Hur tampi tak hong mu nuam hi. Den in ah Pu Sawm Lian in ah Finance Secretary in hong tangko. Tuni tak bekbekin kuat 26 cih mawk pen, guai aw, tuat di ve vua, tawm mahmah lopi, a sum tangin zong tawm mahmah lopi. Hih zah a kipia veuveu nuam Zomite i hih lam tun kimu mawk ahi ve leh. Ka la mawkmawk Zomite min a kipumkhat ngiat a hong mu hite hi hang. Ka lawmte khat bang gen zen hiam cih leh, Sia Pau Khai aw, no Zomite pen maw, a kigen sia na bat uh hang no a sungtawngah no kinak it lua mahmah na hih ciang vua hong ci liang mawk hi. No a sungtawngah semkhawm lua na hih ciang vua, no a sungtawngah mapang khawm lua na hih ciang vua, thupi mahmah hi mawk uh teh hong ci mawk hi. Man hi, tuni takin kam kipulak nai lo liangin kuat 26 tak hih i Zogam khantoh nading fund ah i piakhia ta cih mawk pen, guai i pau lo hangin i lungsimah ki-itna lian lua ta, kipumkhat nopna lian lua ta, mainawt khopna lian lua ta, sepnopna lian lua ta. Bang hangin hih ei pat hi lopi, i pu i pate in khua sat ciang, hausa tawh khua na sat, siampi tawh khua na sat, siksek tawh khua na sat hi ven. Pasian nasemte i pan loin, thu i ngetpih loin, i piakkhiat loin, gam le minam makaite zong i tangko loin, mipi mai-ah i din loh mawk in ah, hi thei lopi e. Siksekte i kipat lohpi, i kipat loh mawkin, i piakkhiat loh mawkin, i sepkhiat loh mawk